ma'andrö fa'osumange khöra sibayama fa'uwusa, me si fao ita sa'ae ne, ba tafindragö ita ba nahia zowatö. Khöra inama, khöra ga'ama, ena'ö ta'atur posisida, börö me ira sibayada, awö zi tenga bö'ö bergabung khöda sa'ae. Na hasil lewat mana, lö ami dödö. Lö rokok. Ba wanema'ö tomeda sangowalu. Börö me walu banua. Tes satu, tes satu. Sakali gö ma'andrö fa'osumange khöra ama ina ba talifusö si so furi, ena'ö möi ita ba daföna, Bapak Mariano, tolong dipandu dari belakang. Bapak Marta. Maiwi, Ma Berlian. Yang masih duduk di kursi, supaya mengambil tempat di depan ini, kita akan menyambut kedatangan sangowalu. Apa bersama si no mudadao, iraono ama zatua, ena'ö möi ita ba danga ba wanema'ö tomeda. Dania, menghadap da bakha ba dania. Menghadap bakha dania. Kakak Alicia, untuk bergabung di depan ini. Kita akan menyambut kedatangan tamu kemuliaan. Siap-siap ya, aku. No sowari sangowalu. No sowari sangabö. No sowambatö. Inagu ina Albert. No sowari sangowalu. Sowari si'ölö. Siap-siap Ibu Ina Felix. Siap-siap Ibu Ina Jua. Ibu Ina Jua. Gagu Ina Eli. Dan siap-siap inagu Ina Dama. Abeda Ina Dama. Si manö da'ö moroi ba ngasi ndra ibu-ibu, iada'e tebe kenetö ba ngasi ndra bapak-bapak, si oföna gagu Ama Brilian. Gagu Ama Pari. Siap-siap gagu Ama Ewi dan Bapak Sarah. Sibai gagu Ama Felix. Setelah sibai gagu Ama Felix, Bapak Ama Juan. No sowari sangowalu. No sowari mbatö. No sowari si'abö. Bapak Ama Juan. Ya'ami sangowalu. Ya'ami mbatö. Ya'ami sangabö. Ya'ahowu. Bapak Ama Agung Gia. Ya'ami yaŵa sangowalu. Ya'ami yaŵa sangabö. Ya'ami yaŵa mbatö. Gagu Ama Ewi dan Bapak Sa'a. Ya, baik. No sowari sangowalu. Sowari talifusö. Sowari sangabö. Sowari undangan. Ya'ahowu. No so ami sangowalu. No so ami mbatö. No so ami sangabö. No so ami Ya'ahowu. Me no ta'owai domeda, ba iada'e ne tabe'e nafo, ba sambil labe'e nafo, ba te'angona'ö nafo, mitema nafomi sangowalu, ibörötaigö awegu. Halo. Halo, apa-apa, langsung mana? Langsung, langsung, langsung. Lagu Ina Berlian. Lau, me no tabe'e nafo dömöda ba no ta'angonau, ba iada'e itema'ö nafonia Tome, ma sangowalu, khöra inana satua zangowalu TPQ Neta. Mama Ina Lenta, tatema nafoda ba zowatö. Mama Ina Eri, tatema nafoda ba zowatö. Ira alawe Dome, tatema nafoda ba zowatö. Pulaunya kecil, tetapi begitu kaya dengan adat dan budayanya. Yang barusan kita saksikan adalah bagaimana Nias Utara menyambut tamu kehormatannya, dan kita juga sudah melakukan sebagaimana yang biasa dilakukan di Nias Barat. Untuk itu, kita akan melanjutkan acara kita, dan kami mempersilakan duduk, baik kepada tamu kami, juga kepada sowatö. Sowatö dan undangan, awö si tenga bö'ö, mengambil tempat di sebelah kanan kami, dan untuk tomema mapersilakan mihalö dadao ba tanö ba da'a. Khö ndra ama ina tebe'e ginötö sambil bersalam-salaman. Ya, ira tomema moroi ba Guhe Nake Sibohou. Ayai na hadia tanö ba gambölö anene. Sekali lagi, bagi Bapak Ibu yang masih berdiri di luar, kami mohon untuk mengambil tempat di dalam. Masih ada kursi yang kosong. Yang berdiri di belakang juga kami mohon bergabung dengan keluarga, karena acara segera kita lanjutkan.